That's okay. And today, please finish 7:30 because my throat is not good well. Okay. Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Dhiri Varadari Gopi Jana Vallabha Dhiri Varadari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jarada Madhava Kunja Bihari Jarada Madhava Kunja Bihari Hare Krishna. Hare Krishna. So today is chapter 10. Canto 10, chapter 49, right? Yes. And Krishna Sharana Prabhu gave lecture last time, right? Yes, yesterday. And he finished by the text 24. So today is 25. But he finished 5. 23. Really? Yes. 23? Yes. It's written on YouTube that he Yes. 25. That is machigai. It's machigai? Yeah, yesterday until 23. Oh, really? You are 24. 24. And 24 has purport, which means I have prepared for the wrong text. Okay. Today 24? 24. だけだよね。20 Four. yes, 4. Yeah. It has a short purport. Okay, because I can also remember some of the things I prepared for the other purports, but it's all connected to basic ideas, so I can, use different information that I have. はい、お願いします。So we're going to start immediately with the Sanskrit. はい。So today is 24. はい。24節です。Swayam kilbisham adaya taistyakto narta kovidaha asiddharto vishatyadam swadharma vimukastamaha. Yes, please. Svayam kilbisham adaya. Swayam kilbisham adaya. Taityakto narata kovida. Taistyakto narta kovida. Asiddharto vishati anandam. Asiddharto vishati anandam. Swadharma vimukhaha sutama.
Swadharma Vimukha Swayam Kilbisham Adaya Svayan Kirvisham Adaya Taistakto Nardhako Vida Tyakto Narda Kovidaha Asidharto Vishati Andham Asidarto Vishati Andam Swadharma Vimukhastamaha Swadharma Vimukasatamaha Svayan Kirvisham Adaya Swayam Kilbisham Adaya Tyakto Narda Kovidaha Taistakto Nardhako Vida Asidarto Vishati Andam Asidharto Vishati Andham Swadharma Vimukas Tamaha. Swadharma Vimukhastamaha Asidharto どうぞ。 Anyone? Somebody was trying? Okay. Word to word. Swayam Swayam for himself. 彼自身のために Kilbisham キルビシャン sinful reaction. 罪深い反作用 Adaya アーダーや taking on. 取って Taha たは by them. 彼らによって Tyaktaha ディアクタハ abandoned. 見捨てられた Na な not. 何々でない Artha アルタ the purpose of his life. 彼の人生の目的 Kovidaha ゴービダハ knowing properly. 正しく知って Asidha アシダ unfulfilled. 成就されていない Artaha アルタハ whose goals. 何々の目的は Vishati ビッシャティ he interests. 彼は入る Adham アンダン blind. 盲目の Swa スワ his own. 彼自身の Dharma ダルマ the religious duty. 宗教的義務 Vimukhaha ヴィムカハ indifferent. 無関心な Tamaha タマハ darkness of hell. 地獄の暗闇 Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Abundant by so-called dependence, ignorant of the actual goal of life, indifferent to his real duty, having failed to fulfill his purposes, the foolish soul enters the blindness of hell, taking his sinful reactions with him. シリラ・プラブパーダのお弟子さんたちによる翻訳です。いわゆる扶養家族に見捨てられ、人生の本当の目的を知らず、真の義務に無関心で、自分の目的を成就できず、愚か者は自分の罪深い反動とともに、盲目の地獄に入るのです。はい。Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. It is sadly ironic that the materialistic persons who labor so assiduously to accumulate insurance, security, property, and family enter the darkness of hell equipped with nothing but the painful reactions of their sins. On the other hand, those who cultivate Krishna consciousness, spiritual life, while apparently neglecting to accumulate property, a large family, and so on, enters next life enriched with many spiritual assets, and thus enjoy the deep pleasures of the soul. 解説です。ラディカ・プラブ This is not Srila Prabhupada's, but disciples of Srila Prabhupada's purport. You always forget to disciple. Okay. はい。
解説です。保険、安全、財産を蓄積し、そして家族を維持するために、たゆまず働く物質的な人たちが、自分の罪の苦しい反動以外に、何の蓄えもない暗い地獄に入るということは、悲惨で皮肉的です。一方、クリシュナ意識、つまり精神生活を育む人たちは、財産や大家族などを見かけは無視しながら、来世では多くの精神的財産に恵まれ、こうして魂の深い喜びを楽しむのです。はい。ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्त राधा कान्त नमस्ते तप्त कंचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। श्री श्री राधा गोविंद श्री श्री राधा गोपी वल्लभ श्री श्री राधा गिरिधारी गौर गिरिधारी राधे गिरिधारी श्याम गौरचंद्र गिरिधारी श्री स्निताय गौरसुंदर निताय गौरचंद्र श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रमयी Shri Mahalakshmi Narasimhadev Nihal Bridanga Transcendental Book Distribution Harinam Sangeetan Shkala Prabhupada Guru Maharaj assembled devotees, assembled gurus. Jai. Vancha kalpatrubhyascha kripasinbhyevacha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhule Srimate Lokanatha Swami Namane. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhule Srimate Bhaktivedanta Swami Namane. Namaste Saraswati Devi Gurvan Pracharne. Nirvishesha Sunyavadi Paschittireshtarani. Yeah, Akura speaking to Dhritarashtra. Still? Akura speaking to Dhritarashtra. Yes, yes. So first of all, I would like to ask everyone for their mercy and for blessings, so I can be used, my mind can be used to produce some useful information about this verse. Hare Krishna? じゃあ、ママさん。はい。ちょっとミュートになってました。すみません。Okay. 最初に皆さんにお願いしたいことなんですけれども、こうして私が皆さんの前でいろいろとお話しすることができますこと、慈悲と祝福をお願いします。And there's in one of the verses which are following this, in one of the purports, I think it's 28, where there is a quote or direction to Bhagavad Gita verse 20. It's verse 5:15. And at the end of the purport, there's a verse which describes basically that by Krishna's will, he made the arrangement for us to engage ourselves in pious activities and make our progress to spiritual realms. Or by his will, by his sweet will, he can engage us in a sinful activity so we can go to hell. So, in fact, we are all really we are all individually intimately connected directly to Krishna's desires and his supreme will. それからここのところでですね、バガバットギーター5の15ですか、ところで、引用されているところがあるんですけれども、その解説のところで。で、私たちは主のご意志、その主のご意志をですね、尊重して、
で、主のご意志は私たちのためにアレンジしてくださっています。それで、私たちが敬虔な活動をすることによって、本当にもっと精神的に発達することができる。それから、主のご意志によって、私たちが本当に個人的に主につながることができるようにしてくださっています。In this verse, this illustrates the very argument of the complexity of the Dhritarashtra's situation. で、この説ではですね、本当に私たちの状況っていうものを、状況の対比っていうものを本当にここで議論していると思います。Even though Dhritarashtra has an authority and power to make the right decision, because of his prejudice, because of his attachments to his family members, to his sons, obligation to political values of the timely government, he is not able to make the right decisions. オーソリティとかっていうことではないと思うんですけれども、私たちがいろんなことを決心する際にはですね、執着っていうものがあって、その執着っていうのは例えば家とか、それから現在で言えば国の政治的なこととか、いろいろなことに心にバイアスがかかるために、きちんとした決心ができないことがあります。And this same conflicting idea, which is connected to every living entity's attachment to the limited idea of his spiritual realization, living in a time and place connected to his material means. そしてこの戦いっていうものは、私たちがですね、この物質世界の中で、ですね、その時間とか場所とかそういうものに制限を受けながらでもって執着があるので、思考主とのつながりっていうものが、限定されてしまいます。So just like we see that the living entities in the material world, they are guided by the standards of the society. で、この物質界の生命体っていうものは、この物質的なその社会によって作られた標準というもので、導かれています。And to a certain extent, we all affected by it. Even our temple or our activities, we all affected by the standards of society. で、例えば、お寺であっても、自分自身であっても、この社会のその標準というものによって、私たちの活動っていうものは引っ張られてしまっています。What is the standard? Standard means to be wealthy, to become wealthy. で、スタンダードっていうか、標準っていうものはどういうものであるか。それは、裕福になること。Is that mean that materially become rich? Yes. Yes, I mean materially rich, yes. 金持ち、ね、豊かになるってことは、物質的な意味で豊かになる。これが私たち、この物質界にいる生命体のスタンダードであると言えます。Also to provide for our family members very respectable education. そしてまた自分の家族に対しても非常にみんなから、尊敬されるようなそういう教育を与えます。And some of our devotees, because they're special blessings of Krishna, they're able to actually provide also for their family, for the children, very good education and simultaneously cultivate also Krishna consciousness. で、ディボーティーの中には特別にクリシュナから恩恵を得て、それで子どもたちにも
いい教育とか、そういうものを与えながら同時にクリシュナ意識をも育むことができている人もいます。And there's nothing wrong with that. それには何も、間違いっていうかね、間違っていることはありません。Yukta Vairagya. これはユクタ・バイラーギャと言います。We have to understand that any kind of energy which is presented in this material world for our use can be transformed into spiritual energy, can be in a service of Krishna. そして、どんなことであっても、この物質世界にあるものは、私たちはそれを利用して、それでそのクリシュナ意識の奉仕の中において、その物質的なことを利用しながら、同時に、私たちはそれを、精神的なものに変えていくことができます。But I just heard recently classes by Ravinder Swarup in some kind of seminar he gave a long time ago. I found on internet. I had a experience living in Philadelphia for 1 year, so I was listening to his lectures daily. Ravinder Swarup is a doctor of philosophy. He is one of the Grihastha gurus of ISKCON. しかし、最近ですね、前に聞いたこともあるんですけれども、そのなんとかなんとかさんというそのグルの、講義っていうものを私は聞いて、それでまた私が、フィラデルフィアに1年間いた頃、毎日彼の講義を聞いていました。その内容というものは、グリハスタの発達したグリハスタのための哲学でした。He was teaching in the University of Philosophy, actually, in Philadelphia State University. で、彼はフィラデルフィアのその大学でも教えていらっしゃいました。And this seminar was entitled Back to Basics. このセミナーのタイトルは Back to Basics 基本に戻るというタイトルです。And he talks about the fundamental means of being engaged in spiritual energy or in material energy. If we follow the inclinations to follow yoga maya or follow the inclination of Mahamaya. そして基本的なことっていうことはですね、私たちがこの中にいて、そのヨガマヤに私たちはついていくのか、あるいはそのマハマヤに導かれるのかって、それについて、語ってくださいました。And he was mentioning you cannot cheat in this juncture. You have to decide in this life if you're going to follow the spiritual future, if you want to engage your existence in activities which are dedicated to make your spiritual progress, or if you want to become materially, powerful and strong and influential in this world. There's no really mixture between. If you decide that you follow a spiritual, means, then you have to follow the process of Krishna consciousness. Means you have to follow sadhana, you have to chant 16 rounds, so you have to approach the idea of chanting, hearing, and becoming guided by Guru, Sadhu, and Shastra. それから私たちが一生の中で、いろいろとやって未来のためにですね、やるいろいろと精神的な、プログラムもあるんですけれども、それが時々物質的になってしまうと、それは精神的なものを求めてて、でまた物質的になるということはミックスされているっていうのではないかと思うし、私たちはとにかくいろいろと精神的なプロセスを学ぶべきであってサダナをして16種唱えて、それでもって基本にすべきことがグル、サドゥ、シャストラ、この3つです。And
just to come back to the concept of this particular verse, that, what the living entity usually do, they cheat, they steal, they, by hook or crook, they accumulate material influence. They make so many offenses through the process of doing it, and they do it for their family. They thinking that I do it for my family, for my son, for my children. I can be criminal, or I can influence other people. I can abuse and exploit other people. And this way, they exactly fall in a category of people who live in completely in illusion. And even though they think that they're doing good for their family, they actually make the primary offenses. And their future is very dark after death. そしてこの説に戻っていこうと思うんですけれども、生命体は人を騙したり盗んだり、いろいろ物質的なエネルギーに影響されていて、でいろんなことをやるんですけれども、それは自分の子供のためとか、そういうことを口実にして、でいろんなことをですね、乱用してるっていうか、もう自分勝手に使い放題にしていて、そういう生活をしているがために幻想の中に陥っているって、それは自分が家族のためにしているのだということで、幻想の中でやっているその活動っていうものが、私たちその時には、死んだ時にですね、それはもう未来がない。もう未来は本当に、暗い、そのような未来の中に私たちを落とされることでしょう。Akrura is trying to preach to the Dhritarashtra. He's trying to point out the objectives of spiritual life. And Dhritarashtra is actually, he's kind of proud, thinking, in the conversation, I already know all this. But the process of the decision-making process is already put in motion. It's already being brought in motion. I cannot stop what's going on right now. Decisions are already being done by the providence and destiny. And that's actually where the Dhritarashtra and when all the acharyas are mentioning a point that this is the illusion of the living entity. That you think I can act inappropriately because of destiny, and it's okay. It's Krishna's will that I have make offense, or something happens, something bad happens. で、アクルーラはドリシタラ、誰だっけドリタラストラについて、精神的な生活についてお話ししてるんですけれども、ドリタラストラの方はちょっとプライドがあっていい教育を受けてるわけですから、私はもうそういうことはもう知ってるって、昔から知ってるんだよとそう答えたんですね。しかしそれが自分が決心をするときに感情的になって結局自分の家族のことを第一に考えて、それでいろいろと決心をするときにですね、幻想の中に入ってしまって、それで決心をしている。でもその時も自分は正しい行いをしているんだ。これは運命であるとか、神の摂理である。私は何も悪いことはしていないと、ドリッタラストラはアクルーラに答えています。So, the idea is, the importance of this lesson is that we all have to take responsibility over our decisions. We have to take this responsibility for our actions, for the decision-making process. で、私たちはですね、いろいろなことをやる前に、私はこういうことをしようという決心をするわけなんですけれども、その決心をしたときに、自分が実際にやるとき、その時に私たちはきちんとその責任を取らなければいけないという、それも大切なことです。And our responsibility is to provide
for ourselves spiritual future. そしてその私たちがその責任を取るということは、その精神的な私たちのその未来に対していろいろと影響を与えます。And we are not responsible only for our future. We are also responsible for the future of our associates. Also, so we are responsible for everyone. ですから私たちのその責任というものは、その将来に対する責任であって、それは私たちこのグループですね、そのいろいろと集まっている、それのその将来を決める方向にもなっていきます。I have these flashes. A lot of times I'm thinking when we are about to leave this body, for example, or go, to places for our next destinations, we're going to be in a junction when we're going to realize that we have been given opportunity in this life with the people that they are manifested around us. And all is just because of Krishna's perfect orchestration. He gave us the association of all the individual devotees around us. And then we have opportunity to act properly in so many different ways. And we are failing. I think myself, I feel that I'm failing in so many ways, that I'm short to the expectations of spiritual, ideal. それから私の頭の中に浮かんでくることがあるんですけれども、例えばこの体を出るときに、自分が、死ぬときですね。で、いろいろなその時に教えがわかると思うんですけれども、私たちにはいろいろなその機会、チャンスが与えられていますね。本当に、また私たちはその完全な、交際をすると、そういう機会も与えられているし、また正しく行くという、そういう機会も与えられているんですけれども、もしそれがちゃんとできないような時にはですね、私たちはそこでもって、ちょっとだけ期待もしてしまうと。There's some purports in this chapter, which there's one verse translations of the verse. There's no purport, but it just simply say that the material life is like a dream. And でですね、この解説もあるんですけれども、次の説でいいのかな、解説がないところで、物質的なその生活っていうのは夢と同じであると言っています。And in fact, it is mixture of material energy and some mixture of spiritual energy also, because the soul inherently inside is actually part and particle of Krishna. So there's always, there's always potential in us to embrace spiritual practice. それで事実、私たちはこの世界の中で、物質的なエネルギーと精神的なエネルギーが混ざったものの中で生活しているわけなんですけれども、私たちは体の中にいるわけなんですけれども、それはクリシュナのその一部分として、この肉体の中にいて、それにはその力、エネルギーがあります。Actually, the Bhagavad Gita verse 5:15, it purport describes that we have potential within us to be Krishna conscious, to live in reality, but inclination, we are forced by the environment to disengage in Krishna consciousness. Essentially, we want to stop. All of us inside want to stop Krishna consciousness. Don't engage in a practicing spiritual life. That's a fundamental conflict, which everyone,
have to experience when we enter this material world. 私たちは今この物質世界の中にいるわけなんですけれども、バガバットギーターの5の15でいいんですかね。なんとかの15の中でですね、私たちはもともとクリシュナ意識になるという、そのようなものを持ってるはずなんですけれども、その物質世界にいるがために、その環境の中でもって精神的になるとか物質的になるっていうその中で、自分の中でいろんな争いっていうんですかね、コンフリクト、そのお互いが立ち向かうようなことがあって、それでもって、私たちはその両方のものに影響されているということも経験しています。アギョジャートラニショヤマーマナスカドゥッカヤハイシワラプレリホガチャツスワルガムワシワバドラムエワチャ。Translation: Living entity is completely dependent in his distress and happiness. で、生命体は本当に自分の、幸せとそれから苦しみに完全に支配されていると。By the will of the Supreme, で、それはその思考主のご意志によって、he can go to heaven 天国に行くこともできるし、or hell 地獄に行くこともできる。as a cloud 雲が、is driven by the air. 雲が空気によって流されてしまうよ。And then Prabhupada writes in purport, therefore the embodied soul by his immemorial desire そしてプラッパーがおっしゃっていますけれども、生命体はその欲望という記憶の中にいて、to avoid Krishna consciousness それはクリシュナ意識を避けようとする。causes his own bewilderment. そしてそのことが自分自身のその戸惑いの原因となっている。So, I mean, we can go on with translation, but that's the point. We have a potential within us to be cognizant and blissful. そして、私たちは、このポイントなんですけれども、もともと力があるって、それは理解するということと、それからその修復に満ちている。And also the word cognition in spiritual means it's something very interesting. It's not just being enlightened or being intelligent or being knowledgeable, but cognition means that the spiritual energy gives us a spiritual experience, which gives us a certain set of eyes, which can see. You look and you see, you don't need to think, you understand this is material, this is spiritual, this is illusion, that's not illusion. 私たちはですね、コグニッサントっていうのは、認識しているとか、そういう意味があるんですけれども、そういう認識を持ってですね、この精神的なエネルギーというものは、その精神的な経験をしている。それはちょうどですね、例えば知性でいろいろ考えているということではなくって、例えば見てもうそこで分かるっていうそういう能力っていうんですかね、それでもって、考える必要はないっていうか、あれ The internet is breaking down. I can hear, but my computer あれが Something because yeah. it's like breaking a little bit. But okay. But is it okay to continue? Okay. So, Brahma Samhita talks about something very interesting, that Krishna
Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in one of his so many poetical descriptions of Krishna's energies, he talks about the cognition that Krishna is the cognitive principle, and that principle grows by its own self-expansion. So when we practice Krishna consciousness, we become more perceptive, more clear, more, our depth of experience becomes illuminated by vision and by spiritual experience, and we become also blissful simultaneously. So there's this two things. We become very ecstatic, very happy, and also simultaneously we become very perceptive. We start to see deeper into things in the world. はい、ちょっと長かったのでそれでですね、クリシュナは、私たちはいろいろと認識していくわけなんですけれども、それは精神的な原則を認識することによって、認識することによって自分が上の方に行くって、それは自分自身を拡張させていって、それで自分の知覚っていうものが、知覚っていうのはなんていうのかな、ニアじゃない方ですよね。感じることとか、その知覚によって、もっとはっきりとクリアになっていくわけなんですけれども、そこでもってですね、いろいろと見えるビジョンっていうか、それが経験によって喜びになったり、で、それがまた幸せになったりっていうか、I think, Can you say it a little bit shorter? yes, Because please. I don't remember what you said, but when you were talking, I understand, but my fault is easy to forget. So I wanted to come. What is the point? I think that very important is that we all have responsibility to this principle. We all, to a degree, understand by chanting, by hearing, we experiencing more clarity. そして、私たちはですね、みんな、責任があるんですけれども、それはですね、私たちが原則に従うこと、それはチャンティングしたり聞いたり、でそれによってもう物事がだんだんとはっきりしてくる。それに私たち、全員が、本当に、責任を持ってやるということは必要です。And also we become happy. また私たちは本当に自分が幸せになること、それも必要です。There's a bliss experienced together with that. で、それとともに私たちはもう至福を味わう、至福を経験することです。Our responsibility is that we have to protect this platform of a personal spiritual development. で、私たちはパーソナル、個人的な精神的な段階っていうかレベルっていうものを、私たちはそれを守る責任もあります。And also we have to be responsible to provide or to feel a degree of responsibility to protect the environments of our associates, all the other devotees' spiritual practice. We have to be very aware, respectful and aware and supportive. This is the mission when we come as a family of devotees living in a community. This is our most important duty. To ourselves, we are responsible to our personal spiritual practice. We also very respectful, and we are responsible for others' spiritual environments. Or at least responsibility should be translated, I support those environments. I am careful about those environments.
そして、私たちはですね、そのいろいろとその責任があるわけなんですけれども、自分自身を守り、それからこのようなその認識とか、私たちのその喜びというものを他の人にあげるという、それもまた私たちの責任であって、そしてまた交際についても、その中にはその使命があって、で、家族とかいろいろ私たちにはその物質的な環境の中でですね、家族もいますから、その家族もああの守っていく。それに対して、本当にそのどのような環境で、どう処するかっていう、それに対して私たちはその、責任があると思っています。And again, life can become like a dream. We can paint and we can construct, we can create our own dream, mixture of material and spiritual energy. And it depends on how strong we are internally to follow the footsteps of the acharyas and follow the instructions of our spiritual masters. And cultivating our spiritual relationships with the devotees in our community. All this eventually develops a certain experience, which is mixture of yoga and Mahamaya. で、生命体にはまた生命体の生活というのは夢のようであり、でそのいろいろなものを描くこともできるし、作ることもできるわけですね、その自分の夢というもので、その内的にどのように強くても私たちはアーチャリアが今までに教えてくださったこと、そして、精神指導者の教えに従うべきであって、それでもって、私たちはそのディボーティーとのそのいろいろな環境というものを作っていくっていうか、でいろいろと経験して、いろんな経験によって私たちが分かることは、そのヨーガマーヤとそれからマハマーヤ、その一緒になったものをその次ちょっと忘れました。Dhritarashtra, he was prejudiced, which means that he was politically attached and emotionally attached to his family. He was obligated, he was bounded, he was in bondage to so many social things inside of the kingdom. So he was unable to make the right decisions, make a proper decisions according to his realizations, because actually he knew what is right thing to do, and he knew the science of spiritual and material life. Especially he had Akrura in front of him, and also Vidura was also associated with this environment. So all these great souls, they had so Dhritarashtra had opportunity for a great guidance from great personalities. で、ドリトラストラはですね、本当になんかこう、偏見があって、その偏見は、例えばその政治的なものとか感情的なものですね。で、特に家族に対してそういう偏見があったんですけれども、でも彼にはそのいろいろなことをですね、何が正しいとか何がやっていけない、それもちゃんと分かっているはずなんですけれども、で、またクルラとかビドラとか、そのように、精神的に偉大な人たちのガイドも受けているんですが、最終的にはその自分のですね、その偏見というものに、偏見を持ってそのいろいろと決心をしてしまいました。One of my friends is doing right now a Bhakti Shastri course, which just started. And we had a discussion yesterday about verses which describe the proper situation of devotees, how important it is that devotees are situated properly.
so they can, when they become determined, the determination is placed in right place, so it can be providing us and the community of devotees with a great benefit. If our determination is misplaced, is placed outside of a proper situation, then it causes damage, or it doesn't really do any benefits to us or to community of devotees. で、今ですね、シャストリを始めた人がいるんですけれども、そこで正しい、私たちの立場っていう、それを正しい立場にいなければ、そしてまた決心も正しい場所に導かれて、しまうようなこと、しまわなければですね、決心が悪い方向であったりすると、そこでもって自分だけではなくって、このクリシュナ意識のコミュニティの人たちとか、ディボーティーの人たちにも害を与えてしまいます。So, what we interested in Krishna consciousness to achieve a resolute determination. Resolute means absolutely unbounding, determined, determination, which is completely absorbed in our convictions and our, strength of Krishna consciousness. で、非常に面白いと思うんですけれども、それはですね、本当にクリシュナ意識の強さっていうか、それをきちんと認識している、分かっているって、それは大切なことです。No, in book distribution, with Nitai sitting here, I remember that we had some experience of being determined every day, getting us early on Sankirtan and chant around more attentive every day, and then living in a very immaterial way, because sometimes we slept in a van. Devotees, Sankirtan devotees are taking showers in parking lots in America in the morning, bucket showers. There's not very much of a material opulence, taking bucket shower in a parking lot. And it of course, socially, it looks like those people are very poor, or they are very, dysfunctional socially, who has to take a bucket shower in a parking lot. But we experience internally determination to become spiritually more strong, to be more pure. And we were living in absolute bliss. There was experience of great happiness, of freedom also. で、本配りを経験すると、その本配りをするというその決心をして、二体さんもよくやっていたと思うんですけれども、朝ですね、本当にもう集中して、チャンティングをしなければいけないとか、で、物質的ではない形であるかもしれませんけれども、私たちは本配りに行く前にですね、アメリカですか、パーキングロットで持って、ちょっとシャワーをしたりとか、そういうことをしますが、見かけは貧乏に見えるかもしれない、そのような、あんまり良くない場所で、いろいろとそういうね、シャワーしたりとか、チャンティングしたりとか。だけど、内的にはですね、自分の心の中ではもっと強くなるように、そしてもっと純粋になるようにって、で、慈悲があるようにとか、で、喜びと幸せの中で、そのようなことをしています。So it is everyone's responsibility to honor their opportunity to do how it's a question, how far can we go to achieve our spiritual goal? How much we are determined to practice, how much effort and energy we want to put in it. で、
本当に私たちにいろんな機会があるわけなんですけれども、本当に、なんていうんですかね、あの、尊敬されるべきようなそういう機会もありますけれども、私たちは精神的なその目的のためにですね、決心をして、そしてエネルギーを使っていると思います。And we have to avoid prejudice, attachment to personal comfort zones. そして私たちが避けるべきことは偏見であり、執着であり、で自分が心地いいかどうかというそういうゾーンの中にある、そういうことは避けた方がいいと思います。The illusion will keep providing some kind of social complexity. It will be always there, some kind of Maya, you know. We have to take care of something or some people who have material influence, but actually we are damaging or we are undermining our spiritual determination, what is in front of us. So we have to be very straightforward. Sadhu is supposed to be honest, direct, not political. Politics are not in favor of devotion. They dilute our devotional determination. ですね、とにかく、ですね、何かその物質的な影響があるとすれば、社会的にね、いろいろとごちゃごちゃしてるわけだし、で、マーヤがあって、で、物質的な影響があればですね、そこで私たちにダメージが与えられて、で、ですから、私たちの前にあるそのようなものではなくって、そしてまた、率直でなければいけなくって、政治的にいろいろ考えると、それは本当にダメで、その政治的に考えることによって、惑いっていうか、迷いの中に置かれてしまいます。I'm just remembering the Manasa Seva always. Every day we recite it. From time immemorial, I have been inimical to Krishna. You know, when we read the Manasa Seva before I go on altar, one of the meditations, that I memorize or read, is that I have been wandering through the material world from time immemorial, being inimical towards the Supreme Lord. What does that mean? Which means that we have inclination to become enemies of Krishna. And it is there given by the acharyas for us to remember. 私たちはですね、その昔、本当にその遠い昔、クリシュナに対して非常に敵意を持っていたんじゃないかと思うんですね。で、なんか、本当にその敵意を持っていた。それが私たちの中にあると思うんですけれども、それをアーチャリアに従うことによって、自分はそういう状況だったんだということを思い出させてもらっていると思います。And that's where it comes, the primary message comes. We have to be very responsible to our personal spiritual life and take responsibility to be sensitive and supportive to the other spiritual practice. It's very important. それはYeah. 私たちが精神的な生活になるように責任があるわけだし、他の人も精神的な生活に行けるようにという、そう導くというその責任があると私は思っています。I think this is a definition to spiritual devotee care. で、これが私はその精神的なディボティケアのデフィニッションだから、なんて定義になると思います。And also management, spiritual management of また精神的な管理になるのではないかと思います。of
of what? And I think that that's the most important responsibility of any manager or leader in our ISKCON temple. で、そのことがそのイスコンのお寺でもってですね、管理するマネージャーとか、それからリーダー、それの、大切なその責任であると思っています。He has to understand the position of Dhritarashtra, and he has to learn that to be righteous or be radical with a resolute determination to follow the spiritual path. ですから、その、精神的なそのリーダーたちが理解すべきっていうことは、リタラシトラのその立場ですね。正しいことを、知っていながら、そのいろいろとそのなんていうんですか、自分の欲望に引っ張られてしまったという。ですから私たちは本当に正しい決心をしなければいけません。We have to also acknowledge that by the influence of the age of Kali, this may become increasingly more difficult. で、また私たち知っていることはその仮時代の影響ですね。その仮時代のその影響というものは本当にもう強いものである。それも理解しています。So I would like to stop here because Mother Chaitanya Mangala, her voice is also not very strong. She requested we should stop. So I would like to stop right here. And if there's kind of realization. 二体さん、後できる？ OK。はい。質問なかったら僕は。Well, 二体さん will continue for you. 質問ありますか？今日はどなたが？ナオミさん。一つね。I have one question. okay. You said long before. Does that means that your this life or your Atma's life from time immemorial Yes. to the now どっちですかって。で、私もね、翻訳してるときに、昔って出たんですよね。だから、今の人生のその若い時なのか、それともずっともう大昔から私たちは魂として存在していたその時からかって聞いたら、その魂として存在している、その時からですっていうことだったので、私たちはずっとクリシュナに敵意を持ってたと。ありがとうございます。I didn't. 二体さんお願いします。I didn't understand what you were asking actually, because the internet was interrupting. It was something about the immemorial, but I didn't know exactly what you were meant. I mean, immemorial. I suppose like not in this life, but we are existing from time immemorial as Yes. Atma. Yes. So, but I wanted to confirm this life or Atma's life. Atma's life, of course. Immemorial means time, many past lives. 二体さんお願いします。何回も生まれ変わってのその記憶。イメモリアルっていうのは、魂が生まれ変わって何回も生まれての話だし。And also, Brahma Samhita talks about such a thing in one of the verses called Guha. ブラマサンヒタでグーハという言葉が言われています。That's very interesting recognition of the eternal nature of living entity. 生命体の永遠の性質について。And what it means that Guha, it actually translates, there's a cavity, like you have a teeth, you have broken teeth, there's a cavity in teeth. そのグーハっていうのは虫歯のこと。So, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur translate Guha is an indwelling cavity existing inside of the soul.
every soul has its own, like a black box, like airplane, when it flies, there's a black box, records everything. ああ、まあ、魂の性質というか、ファンクションの中に、それを記憶している装置がある。例え And ば飛行機のブラックボックスがそうですよね。so Guha is like black box. It has an indwelling cavity which keeps いやいや all the information of the inclination, tendencies of the soul. まあ、グハという魂の性質というか、ファンクションの中に、過去の記憶を全部、ひっくるめて、ボックスに入れている、そういう不思議な世界が入っている And そう。 even after cataclysmic event, when everything is destroyed by Lord Shiva, まあ、例えば、この物質世界がシバによってすべて破壊されたとしても、 and the living entities have to accept another body from Pradhan, you この know, プラダーナによって次の体が与えられます。 then the Guha, the black box, is still there グハとい with う all the memories. その箱は壊れないで、ずっとその記憶を保っている、そういうファンクションがあります。 And that is connected to the material world. それがこの物質世界に縛り付けられる要因となっています。 And Srila Prabhupada and Lord Chaitanya Mahaprabhu is inviting us to leave this プラパダやチャイタニはそこからリーブって逃れる and come back to spiritual world で、逃れて精神世界に戻ることを提唱しているわけです。 where there's no more Guha. もうそういう記憶はない。 There's only a spiritual ただ精神的な経験の世 yoga 界。 maya, and that's a very hard to Yoga understand maya. actually. And when I'm thinking right now, it's hard to understand. まあそれは私も今考えても理解できることではありません。いや、some American Prabhuji, not Krishna consciousness, Christian. He's very famous guy. He's doctor. He know many people, そのグハ。You know name? Really? I forget the name. Very famous guy. まあ、アメリカでもその有名な一人の紳士がいて、クリスチャンなんですけどね。そのアカシックレコード、right? アカシックレコードのことをある程度見れる人がいて、すごい有名だった人がいますね。それがグハだと思います。But basically what it means to be enemy of Krishna is that we boycott our own Krishna consciousness internally. We are 我々敵というのは中にあるテンデンシー、傾向としてクリシュナを避ける傾向がある。and this way we become naturally insensitive because we cannot see. We become ignorant to other spiritual practice, other devotees. でそうすると他の人のクリシュナ意識についても理解できない状態になってしまう。Can I have question? 長くなっちゃうから。I'm very interesting. 英語でわからない。この22, 23, 24 very relative purport translation. Very, very interesting because we are go out Sankirtan. We have so many experience because they are very nice people, so called, and maybe some goodness and education, good attitude. Thank you very much. Humble. Many kind of goodness we can see. Yes. So still they hard work and loving each other in family. Success, one Yes. sense. Yes. But spiritual angle is not success. Everything's finished. So today the purport and the translation, I don't know English. 悲惨で皮肉的。皮肉的って英語で何て言うんでしょうか。マンガーさん。皮肉的。ここは何節になりますか？ 24のパーポート。24のパポート。絶えまず働く物質的な人が自分の罪の反動以外に何も蓄えもない暗い地獄に入るということは非常に皮肉的です。こっちらもね。
So they have a hoken, insurance. My father also getting insurance. I get some money. I don't need it. I don't need it. I don't need it. You understand? Yeah, insurance. Yeah, to that point, my point. And the safety and the keeping money. そして working hard work. Whole life, my father. 18 until 50, 60. So looks very good people. Nice, thank you. But this is a, なんだっけ? How you said English? I tell you. No, yes, no. He's 皮肉的? Irony. Evan. Ironic. This is my ignore my cover. Covering. Cannot see. Mahamaya. Yeah. Very nice people, but very miserable. This is Mahamaya. Right? Yeah. Yeah. Well, they don't, they don't have to be, you can keep it with you, translate. They don't have to be, they may have experiencing a lot of happiness actually. いや、で、彼らは物質生活してても、いろんな喜びがあるわけですね。Which means that, they take care of their family is being secured, taken care of. いや、家族を守ってあげたりすることで。They have a lot of good friends. たくさんの友人がいるし。They have a balanced life, respectable life. で、謙虚に相手をリスペクトすること。They have a very good planning for future. まあ、将来の計画を立てている。And in general, they look like they really, respectable citizens. まあ、市民たちに対してもとても謙虚に、リスペクトしている。In a contrast to a lot of devotees who living on a path of being reminded. I remember when I joined, we were being preached to daily in classes. You have to give up any association with material energy. まあ、デボティを比較するとクラスなんかで、まあ、そのような物質的な交際は全部、リナウンス、拒否するべきだと、こういうふうにクラスで言うわけです。If you start to plan for some kind of material, material security, then you engage yourself in Maya immediately. でもし物質的な意味での安全を確保するためにいろいろ働けば、まあ、もうその時点ですごく束縛に入るわけです。And for example, there are some devotees, they joined the temple and they would keep going to the school, or they kept, some kind of connection to their material activity, social activity. And by the community of devotees, it was being recognized as not completely perfect. まあ、お寺に来て通い始めると。でもあるいろんな学校とか社会の一員となっているので、その集団に入ると。でそこでの関係によって、献身者との関係がなかなか深まらない。Now, times are changing with modern, by the situation, what's going on, in modern days of our ISKCON society. まあ、近代のイスコンの、まあ、最近、モダンっていうのは近年ですか。まあ、いろいろ変化してきている。So, for example, Narayana Swami, in later days, he started preaching to me that I have to take care of my relationship with my mother, for example. まあ、ユナンジャラスワミ、マハラジであるんですが、まあ、もう、この年を取ったお母さんを面倒見てあげなきゃいけないというふうに彼は言っています。But at the beginnings of our Krishna consciousness experience in living in ashram, we were all considering that if we renounce completely, if we completely cut ourselves from our families, it's the perfect way of Krishna まあ、 consciousness. もう近年じゃなかった。まあ、初期の頃のクリシュナ意識では、ブラマチャリみたいに入って、完全にリナウンスして、完全に家族を忘れてしまうというのが素晴らしい生活だというふうに、教わっていたわけです。And there is some great value in that, to experience
some kind of renunciation letter. まあ、それは偉大な力がある活動だったわけである意味の体験はさせてもらったわけです。But when we become more mature in spiritual practice, しかし、もっと精神的な生活で発展していくと、then we become more careful and tactful with other things, other people, and our families. 自分以外の、クリシュナ意識以外の人に対しても、とても気を使うようになる。クリシュナカンシャスネス、movement also advance slowly. Yeah. まあ、religious group is generally 100 year. After 100 year, become a mature. We are now 55 year, not mature. This is very important to understand. Society advancement, slowly. But Thank you. So I have to go. Yeah, okay. Yeah. So thank you very much to everyone. Hare Krishna. Mangala-san, ありがとう。Thank you, Mangala. Thank you, Chaitanya Mangala Mataji, for your translation. And thank you, everyone, for attention and for the support. いや、昨日のフードオフライフもお疲れ様でした。ありがとうございました。フードオフありがとうございました。お稲荷さんありがとう。食べました。ああ、そっか。あれもあげたよ。はい50。もらったカルナシンドゥ。Chapter 50。もっともっと取得してるんでしょ？おはい。Chapter 50でカルナシンドゥに頼んだよ。何のこと？僕もらったよ。もらった本じゃないけど、トランスレーション。トランスレーション？いや、まだ会ってない。もらってない昨日もらってない。の夜、カルナシンドゥに預けて、ニータイさんにあげるよって言った。よろしく。ハレクリシナ、ありがとうございました。All the devotees being present in the class. Thank you very much. Yeah, today is a holiday. Today is a holiday. Ekadachi. Today is Ekadasi. Nitai Prabhu say. Holiday key, jai. Thank you. All goes to Prabhupada, all goes to devotees, all goes to our spiritual masters. Hare Krishna. ラディカラマンハレクリシナ。ありがとうございました。